Selebrahan taya pu ing solemnidad ning pangabait ning Ginu. King kekatamung pamanalangin at pamagsakripisyu, yabe tala pu ding kekatamung mass sponsor, Couples for Christ, Servant of the Lord, Handmaids of the Lord, Single and Youth for Christ, Juliet Sanchez and family, Epipania Mason, Mr. and Mrs. Romeo and Lota Katakutan, Mr. and Mrs. Arnold and Elma Galang, Geos SLOPC, at para king kapasalamatan da ring pamisa kambe ding karelang pamilya, Glenn Franco, Saint Aloysius Gonzaga Academy, Jovito Jojo Guarin, Priscilla Encarnacion, Rolando Buladadi, Carmen Almero, Rebecca Franco, Maricon Reyes, Marco Camas, Sunny and Rita Kayanan, Doktora Elma Cabahug, Julieta and Resty Kayanan, Virgilio and Lucila Kayanan, June and Doktora Mila Peña, Feliciana Cruz, Ansi Santos, Romeo and Tess Soriano, Telesforo and Rosalinda Luna, Jesus and Irma Yonson, Raymundo and Luisila Yonson, Elmer and Aida Guevara, Ramon and Buda Sagum, Sito and Edna Carlos, Anita Carlos, Paulina Salas, Henry and Marie De Leon, Corazon Co, Walter Isip, Eden Punsalan, Ariel and Juliet Carlos, Vantot Cycle Parts, Kristan and Pei Reyes, Paredes and Celia Peña, family of the late Maximo and Milagros Pacheco, Rodel Punsalan, Peter and Lydia Benson, Apostol family, Juliana Apostol, Jesus Villanueva, Froilan and Bernadette Manliklik, Ed Tobias, Jojo Guarin, Jofer Guarin, Dan and May Meneses, Romy and Glo Ogalino, Rowena de la Torre, Saldi and Jenny Quindosa, Rick Cunanan Yabut, Pablo and Angelina David, Joel and Alice David, Doctor Art and Beth David, family of the late Engineer Isaac Estacio, family of the late Valentino Estacio, Felicissimo Salas and family, Benny and Anita Carlos and family. Akio Sion Santiago, Manny and Rubirosa Sagum, Agnes de la Cruz, Helen Prebendido, Nel Suba, Beth Franco Tecson, family of the late Oscar Franco, family of the late Jesus and Rosalinda Santiago, Celia Nugoy, Maynard Galang, Jay and Katrina Oligario, Ben and Dick Marquez, Fanny Mason, Salas and Galang family, Boy Salas, Aaron and Joanne and family, Lino and Malu Esteban, Lita Faras, Paul Reyes, Leo Apostol, family of the late Sensenando Clarin, family of the late Napoleon Estacio, Mr. and Mrs. Ricardo Fredrejas and family, Mr. and Mrs. Jeffrey Estacio, Monette and Dondon and family, Maynard San Pedro, Senel Cora and Joshua Carlos, Edgar, Mary Jane and EJ Carlos, Arman and Tess Jimenez, Russ and Sunny Carlos, Boy and Liling Carlos, Mark Lester Guarin and family, Mr. and Mrs. Efren Francisco Guarin, Salvacion Faras, Jejomar Garcia, Jesus Nugoy, Richard Soriano, Peli Carreon, Mr. and Mrs. Marvin Catli, Mr. and Mrs. Renato Taruk, Larry and Fina Nolasco, Adelaida Katakutan, Marvin and Christina Galang, Elvie and Mariel Francisco, Mario and Len Musni, Nympha Salas, Alvin Joseph Carlos, Yuli and Lay Canlas Basa, Alvug Guarin, Raimundo Kayanan, Engelbert Go, Engelbert and Zoraida Manuyag, Sheila San Pedro, Leo Fayad at ding karelang pamilya. Yabe tala naman pu para king birthday blessings da ri Carmela Christine Domingo, Chris Henso de la Torre, Juan Villarta III, Jesse Katakutan, Mary Grace Taruk, Jamaica Licuanan, at para king special intention da di Carissa Domingo, Nestor and Amy Sumang, Ben Yonson, Patrick Rafael Carlos, Ronnie Carlos, Susan Pamela David, Jimmy and Jay Faras, Mike and Eden Santos, Jonathan and Clarice Maiden Reyes, Mike and Fran Santos at ding karelang pamilya. Para king guidance and protection da ri Fernando Peña, Ace Verhel Kayanan, para king complete healing nang Kidlat Sagum, at para king malagwang kapaldanan nang Benjamin Madarang at Sergio Perez. Yabe tala naman pu king kekatamung pamanalangin ding kapatad tamung meyangu na bie, lalung-lalu na ring kaladua da ri Isidro, Reynaldo, Bonifacio Senior, Milagros, Father Diosdado Austria, Remedios, Juan, Teofila, Juanita, Jesus, Rufino, Villa, Marilu, Bernie, Francisco, Roberta, Brigida, Benjamin, Bernardo, Petra, Emerenciana, Florencia, Jose, Marcelino, Esperanza, Francisco, Felix Berta, Conrado, Casimiro, Jose Marino, Victoria, Alex, Marcos, Juliana, Julie, Permanentino, Prisciliano, Leodegario Senior and Junior, Erlinda, Centula, Geminiano, Honesto, Pablo, Jovencio, Haynes, Honorata, Severino, Milwida, Dominica, Constancia, Maria Gleva, Francisca, Benedicto, Elvira, Isabel, Maxine, Marcos, Almira, Cecilio, Ricardo, Roberta, Olimpia, Rogelio, Manuel Junior, Angelina, Maximo, Onofre, Santiago, Maria, Potenciana, Celestina, Macaria, Julieta, Gertrudes, Gardenia, Grace, Rosinario, Bienvenido, Angela, Christopher, Rominario, Rey, Maria, Gregorio, Antonio, Valentino, John Paul Lee, Annabel, Oscar, Serafin, Asuncion, Rosalinda, Jesus, Fatima, Siriaco, Maxima, Venusto, Mini, Analisa, Virginia, Michael, Maxima, Esperanza, Guillermo, Roy, Elogio, Pilar, Remio, Felisa, Anacleta, Agapita, Efren, Felix, Iluminada, Charmaine, Corazon, Christian, Linji, Marcia, Aurelia, Gregorio, Cornelia, Ernesto, Herman, Reynaldo, Gregoria, Chona, Jean Charles, George, Peter, Ricardo, Consolacion, Peregrino, Elvira, Vicente, Rufina, Donato, Benigno, Viang, Ernesto, Reynaldo, Romeo, Severo, Filomena, Carlo, Restituto, Estela, Karina, at ding maldang kaladua king purgatorio. Mayap a bengi pu. Talakad ta pu. Amen. At keka anti murin. Magkumpisal ku king Dios, Ibpa ning tutu, at kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ding taung maglakad king karalumduman, menakit lang maragul a sala. Ding manuknang king labuad a kilaputan ning pisak, a kasing dulum ning kamatayan, ning pirakerakayan da ing asamsam dang pibandian, pablasang ing paud a pupusanan da, ing tabayuk king pagora, ing pamarug ning manalipus da karela. Pawa mu la ngan sinintang deti, kalupa ning depatan mu kanitang panaun na ning Madian. Pablasang ding sablang botas da ring makigera a mamarap king labanan, at ding sablang susulud da king dayang mimansahan. Madapug ampon matampus ngan king api, uling ipanganak ya busal tamu ing metung a anak, ing metung a anak a lalaki, mipakalub ya kekatamu. Mipatung karing pagona ing pamanibala, anti ya keni ing lagyu nang ibie ra kaya. Makapagmulala, Talausuk, Mayupayang Dios, Alang Anggang Ibpa, Prinsipe ning Kapayapan. Maleparan ampong laganap ing pamagari na. Busal ning kapayapan a alang kapupusan, king trono nang Aring David at king kayarian na. Patatagan ampon patibayan ne king pamanukum nang e mangabiran, at king pangamakatuliran na, manibat king kasalukuyan angga na kapilan pa man. Ing masigasig nang lugud ning Ginu, lubus mayupaya. Daptan na, daptan na iti ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalitanan yeng bayung dalit ing Ginu. Dalitanan me ing Ginu, o meto labuad. Dalitanan ye ing Ginu, purian yeng lagyu na. King aldo iti, mibayit ya para kekatamu ing Talapagligtas. Pamalita yu busal da ring bansa ing ligaya na, at karing sablang tau ing sabla nang mala. Bustan yu ing banua, tumula ya, at ing labuad, magsaya ya. Bustan yu ing dayat malat, at ing sablang atyu kaya. Kalugkug la king kapurian. Bustan yu ing gabun at ing sabla nang bunga, mitutula la. At ding sablang dutung ning kakewan, ikulyo rang masikan ing tula ra. King arapan ning Ginu, uling daratang ya ban king labuad miral ya. Panibalan ne ing metung labuad king alang pamangabiran. Ukuman na la reng bansa kambe ning katapatan na. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo kang Tito. Ing Dios, lintad na na ing lugud ampong ganaka na, para king ikaligtas da ring sablang tau. Ing grasya na ya ing mumutus kekatamu, ba tamung painggulutan ing marok a pamibiebie, at ing mayatung pamitan ning sarili, at mibiebie tamung biasang mamigil king sarili, mitmung dangal at kabanalan keti king yatu, kabang paninayan taya itang mapalad a aldo a dating yang mitmung kaligayan. I Kristong Jesus a Dios tamu, a maula at talapagligtas, dinaun na ing sarili na antimo sakripisyu alang-alang kekatamu, ba na katamung atbusan king sablang dewakan, at gawan na katamung metung a bansang malinis a maging sarili nang balen, at ala nang pagimbutan nune mu ing makarapat king mayap, ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Parangalan tayo. yang palista king sariling balen na. Sinuba ya naman i Jose ibat Nazaret, Galilea, painturu karin Judea, king balen nang Aring David a meyaus Belen. Pablasang ya, metung yang palipi ning pamilya na, at lahi ning Aring David. Meko yang migpalista kambe nang Maria, a makatangu nang mikasal kaya at miyaldo na. Kabang atilu karin Belen, miras ing aldo ning pamanganak nang Maria, at beit ne ing anak nang lalaking pangane. Binalut ne karing lampin at kinera ne king lalabangan, pauli na ning ala nang lugal para karela king pipaglayunan. Ketang dane nang ita ning Judea, ating pastul a magpuyat magbante karing kawan da. Kabud-abud, ing metung a anghel ning Ginu pepakit ya karela, at ing ligaya ning Ginu sinlag karela. Tiblan na la ning maragul a takut. Dapot ing anghel ngana karela, "E kayu tatakut. Pablasang ati ku keti, pagdala ra kayung balita a makaibie maragul a tula karing sablang tau. Uling king aldo iti, king balen a tibuan ning Aring David, mibait ya para kekayu ing Talapagligtas a yapin i Kristong Ginu. Oyni ing maging tanda para kekayu. Akit ye ing bingut a makabalut karing lampin at makakera king metung a lalabangan." At kabud-abud, kambe ning anghel, linto la ring e mabilang-bilang a anghel ning banua. Pupuri la king Dios at ngara, "Ligaya king Dios king kamatas-matasan a banua, at king labuad kapayapan karing taung katulan na." Ing mayap a balita ning Ginu. Lukluk ta pu. Dakal a salamat karing kekatang anak, mekisan metung king kekatang kapagmasusian ngening kabengian. Pista mattis oras na, makagising la pa ban ibie re ing karelang kakayahan para kaniting kapagmasusian. Thank you very much. Metung pu karing papansinan yu siguru ing keng Belen. E ko magtaka, ing Belen atin yang kayabe animales, atin, antimo ini, atin yang tupa, ne? Detang aliwang Belen, ita pu itang kekatamu keta, atin yang kabayu, atin yang kamelyu, ne? Talagang balamu, makapagtaka ya uling ating anak, bayung bait, kaybat atyu karening kayabe no ring animalis. Di ba? E normal ita? Naning normal? Atam kanita. Ing normal, ya pin ing atyu ya king hospital, ne? Mibait ya king hospital, o kaya, atyu ya king bale, inilut ne ning metung a hilut, pepalwal ne ning kumadrona, o kaya. Pero ita pin, balamu, e normal. Ot atyu ya king, ot kayabe no ring animalis. Nukarin ya mibait i Jesus? O yan pu siguru ing pansinan tamu. King kekatang ebanghelyu ngeni, sasabian na na i Jesus mibait ya king kural. Kural da ring animales. Nya, ngana pin ing kekatang ebanghelyu, binalut ne karing lampin at kinera ne king lalabangan. Pauli na ning ala nang lugal para karela king pipaglayunanan. Buri nang sabian, itang supposed to be magrenta lang tuturan da ketang benging ita, o ning ala, katmu na. Ne? E naman tang e re buring tanggapan karing pipaglayunan. Oneng ing problema, katmu na la pin. Siguru, uli ping registration days. Natural mu, mamanuli la ring ketang lugal da, retang menibat king aliwang lugal, mig-stay la pa karin. Ing e ku mu pu makaing aintindian, bakit e kaya minta karing kamag-anak, ne? Ding kamag-anak dang atyu karin king Bethlehem. Sana, akayabe de, kasaya ra siguru nung ikit-ikit la ring kakamag-anak. At siguru, ko-congratulate de i Jose, mabuktut ya ing kayabe na. Uling magtaka ku, ot aliwa ilang pintalan na. Siguru, metung karing lawe ku, ya pin tang mangalaut la siguru lugal, lalu ketang lugal a ita, ketang pintalan da, oneng talagang mibabait ne ing anak, anya pin sa, agyang pang makisabi no karetang siping-siping a bale karin, pota matudtud na la, manyaman no tudtud, anya pin sa, e re apaluban at e ya rugu mekapanganak ining Maria king metung a bale. At o ita pin, menganak ya king kural da ring animales. Posibleng kambing, o kaya tupa, o kaya kamelyu, o kaya kabayu. Nya, o ita, at makabili ya kanu king lalabangan. Ing lalabangan, balu taya ngan pu siguru, ikayu pung ortelan, buri nang sabian, pipanganan de pu ring animales. So, nanu pu kaya ing pwede tamung maging reflections tungkul kanini? Siguru, para kanaku, makasakit lub nung atin pang malyaring makanyan karing kaparatang tau. Mangapanganak ya keng dalan, kalupa na nitang abasa ku kanita keng Twitter na itang metung a nurse papunta ya king kayang obra, oneng atin yang ikit a reta pung makatuknang la king dalan, mengapanganak ya, yang pepaanak kaya king lele dalan, ne? Itang makanta, ot makapalyari ini, balamu atin atang e masanting a sitwasyun king pamamaralan king gubyernu o kaya karing kaparatang tau na sana dela re mu man king malapit a ospital. Ta makanta, o kaya naman, king kekatamu pung bie espiritual, sana e taya tatabi i Jesus. Makipamale ya kekatamu, makipanuknangan ya king kekatang pamilya. Kapilan tamu pu kaya asabing makipanuknangan ya i Jesus o manuknangan ya i Jesus king pamilya tamu? Potang mayayakit ing pamikakalugud, potang mayayakit ing pamisasanmetung, pamagmalasakit, at siyempre, ing pamikakaintindi. Then, importante lang esensya king metung a ugnayan anting pamilya. Siguru, yang ipangadi tamu ngening pagmasusyan taya ing pangabait nang Jesus. Tandanan tamu pu ing pagmasusyan tamu ngeni, ya pin ing tagumpe nang Jesus. Dinatang ne, meging tau ne, migtagumpe ne, linigtas na na katamu. Gaganakan taya ngeni ing itang insidenteng gewa na kekatamu. Sana iting pamigaganaka tamu king gewa na, makaibie yang gising o gisingan na katang pasibayu, bang kanita akit tamu ing ulaga ning kayang pigsikapan king kekatang bie anting talasalpantaya. Itang pigsikapan nang pagtagumpen para kekatamu. Ita sanang e taya kakalingwan ing turu na, e tala kakalingwan ding panagkat na, anting metung a pamilya, anting metung a talasalpantaya. Mipapangadi tamu na sana i Jesus mismu e ne maulit itang masakit a mibait king metung a tau king e man makayakmang lugal. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, ing Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, bang mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Solemnidad ning pangabait ning Ginu, misang Kapitangan Bengi. Kaniting banal a kapulungan, magsaya tamu ampon mitutula, uling mibait ya ing Talapangabus tamu. Manalangin tamu king Ibpa a pepakit king alang angga nang lugud king kapamilatan ning pamitubud na king Anak nang bugtung. King balang panalangin ngatang makibat, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Para karing pamuntuk ning banal a kapulungan tamu, lalung-lalu na ing Papa tamu, i Francisco, ban king kapamilatan ding obra na, asundu reng kakalat ing mayap a balita ning Talapangabus tamu. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang anib ning banal a kapulungan tamu king mabilug a yatu, ban makapakirake la king tula niting banal a kapulungan, at magsaya ampong tumula la king sala kasalpantayanan, manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing sablang ima, ban atukyan de ing alimbawa ning Nuan a Maria, a mitmung lugud tinanggap king pungul a Kristo king bie na. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Para karing komunidad tamu, lalung-lalu na ring pengari ampong anak, ban ding sablang pamilya, apakamalan da ing tune nang diwa ning pamamie ampong pamidake ning Pasku. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, pakalulu. Ngeni pu, aduan tamu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpa, tinubud me ing Anak mung bugtung keti king yatu, tune Dios ampong tune tau. Pigaganakan mi ya iting maula mung regalu. Mitmung kapanaligan mi lang lalapit arapan mu reting pamangailangan mi, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ta pu. Manalangin kayu, kapatad, ban ding kekatamung daun deting tinape at alak, matampang tanggapan no ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung ikasaplala at ding mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ibpa mi, makaligaya la sana keka rening ain a iyampang mi kaniting masusing kabengian, at iting banal a pamilibayan lamak king kapamilatan ning malam mung pakalulu. Saupan mu kaming lalung makapakiwangis king Ginu ming Jesucristo, a Anak mu, a Ginung a nung kenu miyayagum ing pangatau mi ila ning kadiosan mi, kadiosan mu. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti mu rin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King pamagmasusi mi kaniting banal a misteryu, paniwalan mi king pepakilala na ing e mayayakit a kadiosan, inyang kimkuman na ing mayayakit ming pangatau. Anti mu rin, ya a mibait bayu pa king sablang panaun, migmula yang pepasakup king mismung panaun. Ban king pangatau na, isubli na king eganagana ing sablang melalang, at ausan neng magbalik lalam ning pamag-ari mu ing taung dinayu na keka ning kasalanan. Inya ngeni, kambe ring sablang angel, pupurian ampon pasalamatan da ka king mayubung pamagmasusi, ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan. Uli nita, ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la at para kekami gawan na lang katawan ampon daya ning Ginu ming Jesucristo. Atatandanan mi pu, kanitang benging mipanganyaya ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailasa ampon kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, tinwang ne iti karing disipulu na, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, binie ne ing kalis karing keyang disipulu, ngana: Kuanan ye iti ikayu ngan at minum kayu kaniti, uling iti ya ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan ampon ing pangasubli nang mebie. Daraun mi keka iting tinape ning bie ampon ing kalis ning kaligtasan, lalu ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ampon sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan ampon daya nang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan mi, o Ibpa, ing banal a kapulungan a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud kambe nang Francisco ing Papa mi, at i Florentino ing kekaming obispo, at ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. Idala mu la at ding sablang meyangu na bie king pakalulu mu ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Birhen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan a apostol, kambe nang San Luis Gonzaga a kekeng patulunan, at kambe ring sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka king kekaban da ring panaun, apurian ampon apaligayan da ka sana king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Espiritu Santo, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Aduan ta king Ginu, king manuknangan ya, mamale ya karing kekatang pamilya, karing kekatang pusu, karing kekatang isip. Inya ngeni, pangadyan ta itang tiru na kekatamu. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mitmung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. Kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, at pamayapan ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka anti murin. Iyampang tamu ing waga ning kapayapan king metung at metung. Kaluguran kung kapatad, oyni i Jesus ing mibait king aldo ning pagmasusyan ta ngeni, ing Pasku. Mapalad tamu ngening tatanggap kaya, paluban taya, e mu king katawan tamu, nune king pusu, isip at kaladua tamu. Ginu, Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dapat espiritual a pamakinabang. O Jesus ko, sasalpantayanan ku king atyu ka king kabanal-banalan a sakramento. Kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ku ing tanggapan da ka. Dapot pauli na ning ngening penandit, e ra ka atanggap king sakramento, ume ka mu man espiritual kening pusu ku. Kakaulan da ka, balamu mo wari atyu ka karin, at pakisan metung keng lubusan ing sarili ku keka. E mu sana ipaintulut kapilan man ing mikawani ku keka. Amen. Dakal ko pu pigastusan ngening bengi, uli na ning agyang ditak mu mang Noche Buena, migsadya kayu pu keng bale. Sana pu, pagpasensyan yung manyad kung pasibayung saup kekayu. Para king karagdagan a expenses tamu pu karening kekatamu pung gagamitan ngening king simbang bengi. Lapitan da ko pu ring kekatamu pung magbintang at sana pu adinan yu ke pu agyang ditak pu. Dakal pung salamat karing kekayung pigkalub, ing Apung Ginu ya nang mablas kekayu. Talakad tana pu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ipagkalub mu sana king ikaming matulang magmasusi king pangabait ning Ginu ming Jesucristo, king kapamilatan ning misang gimpanan mi, makapipie-pie kami sanang mayap ba kaming maging matampang miagum alang kapupusan kaya. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. Ring buntuk yu para king pamanigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios ning alang anggang kayapan, a mipauli king dalumdum keti king yatu, king kapamilatan ning pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak na, at minye kalinanganan kaniting banal a kabengian, king kapamilatan ning maligayang pangabait na, itabi na sana kekayu ing dalumdum a pasari ning kasalanan at aslagan na la ring pusu yu karing miyayaliwang dapat kabanalan. Amen. Ngening iya dirian nang ipamalita ning anghel karing pastul ing maragul a tulang daralan ning makapagligtas nang pangabait ning bugtung a Anak na, katmuan na la naman sana king tula ring pusu yu, at gawan na kayu sanang matampang talapamalita ning mayap nang balita. Amen. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Ing misa miyari ne, ume tana at paluban i Jesus karing bale tamu. Salamat. Sumapit na naman, kaya tayo ay dapat na magtibay. Pagkat ngayon ay araw ng pagsilang ni Jesus na di natin malilimutan. Halina tayo ay manalangin, nang tayong lahat ay kanyang pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin sa pagmamahalan natin. Ang Pasko'y sumapit na naman, kaya tayo ay dapat magtibay. Ngayon ay araw ng pagsilang ni Jesus na di natin malilimutan. Halina, tayo'y manalangin, lahat tayo ay pagpalain. Ang Pasko ay ating pasayahin.